Ini adalah proses pemotongan kayu menggunakan mesin sensor kayu. Coba kalian lihat mesin sensor kayu itu. Mesin sensor kayu itu terlihat sangat berbeda dengan mesin sensor biasanya. Dan ternyata mesin sensor itu sudah dimodifikasi menjadi seperti itu. Tetapi ini sangat bagus sekali. Memotong menggunakan mesin sensor yang model seperti ini tidak akan mengeluarkan banyak tenaga. Memotong kayu dengan mesin seperti ini, hanya tinggal mendorong dan menariknya, dan hasilnya juga sangat bagus sekali. Bagaimana menurut kalian?